Erev Tov. Parashat Vayetze. Parashat Vayetze a hi Yaakov in Haran gam anjotna, anjotna lampi a Har Moria mol anjot pah intin, anjot pah ahile, ama hung kigel, hung kigel ahile, hiche mun theng khat kijot pah a, taolou lom lom ding ati a. Chujeh chun, hiche parasha sung ilut masang uvin, halakha neokhat sei u hitin. Taona chungchang thu halakha. כשם שאסור לעבור לפני המתפלל, כך אסור לעבור לפני מי שהוא אומר קדיש. Mi khat chun, המתפלל, mi khat taona man masanga lamjot le vale phal lou ahi akitin. Hitobang ma a chu mi khat in Kaddish asei ahile Kaddish seipa masanga hi vale chele phal lou tin ahi e. Chuti ahile chun, koitobang ho chu המתפלל kiti am, koitobang ho chu taona mang kiti am tile, mi Amidah man pet teng le amasanga vale lou ding, chele lou ding tin ahin. Kaddish sei ho jong. Min Kaddish asei ahile, Kedusha kiseina jah a, nadin den bang bang a khu. Min Kaddish seina jah ahile, nadin den ding hijing. Nache be lou ding, natou be lou ding, natou pet hile, nakadin jing lou ding, nadin pet hile, min Kaddish sei man man a nakatou jing lou ding, tina ahin. Bana halakha nina, כשיתחיל יוצר אור ימשמש בתפילין של יד. Ishtabach jou a, Shacharit a Ishtabach jou jou a, Barchu hung kisei, Barchu jou a khu, Brachot ho hung kipan ahi ta, Kiryat Shema seina ding bracha hung kipan ahi ta chu. Hiche bracha lah a khu Yotzer Or. Yotzer Or ti hung kiseina a, hung kisei teng le khun, Tefillin khut a pa kitham a, khut a pa kichop ji intin. Lu a pa kitham lou na. Lu a pa chu iti le kitham am iti teng le, Kiryat Shema hung kisei a, Kiryat Shema jouse hung kisei chai a, chai chaina dinga Amidah hung kipat masang jep ma, Ga'al Israel hung kiti khu. Tehillah La'el hung kisam, hung kisei a, jou teng le Ga'al Israel hung kichai khu la na le. Hiche Ga'al Israel pet na hi ilu a Tefillin pa kikhoi a kichop ji. Hiche Ga'al Israel nasei a pat na hi lo lehafsik. בין גאל ישראל לתפילה לאחת אסור להפסיק לשום דבר. Ipi thu, ipi la hijing jongle, Ga'al Israel nasei, Ga'al Israel toh Amidah kikah a hi, imacha mong mong gap umlou ding tin hita chu. Imacha mong mong ngah aphal talou. Minyan nalhin lou ahile, minyan beh natao ding hijing. Ga'al Israel nasei a pat na Amidah najop pai ding tin hita chu. Imacha kikah a gap umlou ding tin hita chu. Bana, hichu halakha hintin, chaina teng na halakha sei kit nau hitin, tun parasha. Parashat Vayetze a chu, ויצא יעקב מבאר שבע וילך חרנה. Yaakov chu Haran gam jon in ahungin, ויפגע במקום וילן שם כי בא השמש, ויקח מאבני המקום וישם מראשותיו. Yaakov chu Haran gam a hunga, Haran gam a hi kum ijat hung vaitham am? Kum 20. Kum 20 hung vaitham a, kum 20 hung vaitham intin, chujou a hung kinungle langa, a journey a hi kum 2 alah intin, abon a isei ma le kum 22. I Torah uvin, Birkat HaShachar a isei jing u, Talmud Torah keneged kulam. Torah jil a, Torah sim a chu, ima jouse a pat a ongthol, natna ding jouse, gotna ding jouse, sapsetna chang ding jouse, natna tu ding jouse, hahsatna gentheina thuh ding jouse a kona ongthol kiti ahi chu. Koitabang Torah jil ho. Chujeh a chu Torah jil kiti hi kisuboi ngailou. Torah jil ho kiti popo hin lungkhamna napeh lou a, suhboina nasuhboi lou ahile, Hoitah a Torah sim ding pa chu support nabol a, hoitah a najilsah, hoitah a nasimsah ahile, nang jong Torah sim banga nakisang ahi. Ale hiche jeh a chu Yaakov Avinu chu, Yaakov Avinu in anu le apa jabolna kum 22 jen apeh lou jeh a kigot lo ahi kiti chu. Adihtah chu Yaakov hi kum ijat mong mong ham apa in Esav a pat a ajam mang a pat a chu kum ijat mong mong asuhlut ham tile kum 36 lut ahi chu. 36 year lut intin, hiche 36 year chu hoilai la pat a kisim ham tile, apa in a pat a ajam jam a hi kum 14 Shem to Ever Yeshiva a Torah ajil pa intin. Kum 14 Torah anjil jou a, Haran gam anjotna a hi, hiche Har Moria lhanga jan khat a imut pah a song ho akhap e kiti chu, kum 14 imu lou a Torah anjil chu, hiche jan seh seh chu a imutna phat ahi ti chu. Chujou a chu kum 7 Leah anlo a, kum 7 ma Rachel adei jeh a anlo kit na ahile, chujou a chu hung kinungle got na ahile, Lavan in athum be kit na, lungset tah in kum 6 um be in tia kum 6 um be ahile, abola nagop ma ahile kum 20 hung hin tin. Ale, ahung kinungle lang ajor ni na kum 2 ala ahile, abola nagop ma Shem to Ever Yeshiva a kum 14 asim ta chun nagop ma ahile, 36 year ahi chu. 36 year hi ahile, anu le apa aja lou chu, anu le apa ja lou, kum 22 jen jana apeh lou jeh a, ama jong middah keneged middah a, achapa Yosef in kum 22 adalhah e kiti chu. Ale, adihtah chu 36 chu la, ipi jeh a 36 kigot lou ham iti ahile, kum 14 sung chu Torah asim jeh a, ima jouse a ong tho lei chu. Chea chu nu le pa jabolna pe nge tia pa na ong thol nom ahile, kikangse ding, Torah sim a nache ding. Chuti ahile nakikangse ahi chu. Kum 14 pa chu deduct kiti ahi chu, ki deduct ahi chu. Ipi jeh ham, hiche pen a chu Torah asim jeh a. Chea chu Talmud Torah keneged kulam kiti lou ahi chu. Jole kum 22. 22 years kiti pa hi amashmaut, aloupina, ipi ham, ipi jeh a 22 years khel khel ham, ipi jeh a 23 hilou, ipi jeh a 20 hilou, ipi jeh a 25 hilou ham, ti chu in jole hilchetna ipi in pe diu hin tin. Midrash in ipi ti thudoh am, Vezot Habracha parasha a chu, Midrash in, Yaakov in achate phatthei abohna lah a Yosef chu leiset chungchang thua phatthei aboh in tin. Leiset chungchang thua phatthei abohna ipi ti phatthei aboh am tile, nagam nachenna gam a thaotui pot ding, sana dangka hung potdoh ding, tia phatthei aboh. Ipi jeh ham iti ahile, hiche in seina ding uva chu Adam Harishon in leiset ahin suhset ahi chu. Ipi jeh a leiset ahin suhset ham, leiset hung kigaosap lou ham ama jeh a itile, ajinu thu aman jeh a, leiset hin gaosapna hung chan lou a. Ahivanga Yosef HaTzadik in Potiphar jinu numei thu alah lou jeh a, anit lou jeh a, ama hi leiset a phatthei hung kiboh ahi chu. Ale Yosef chu asopite sanga Egypt gam a kum 22, 22 years advance a ana kum suh masa. Chuti ahile, hitobang ma a chu Yosef jong, Mashiach jong, Mashiach hung masanga hi Yosef chilhahte ho advance a kum 45 hung masa diu ahi ati chu. Ipi jeh a kum 45 ham iti ahile, Yaakov in apa, anu le apa jabol lou a, jabolna pe lou a kum 22 adalhah toh, Yosef in apa kum 22 mama adalhah. Nan gop ma hile 44. Ale Egypt gam a hung kum kil a hung lhah a, a inkote toh hung kihoumat le kah a chu kum 1 chi man in tin. Apa Egypt gam a hung kum suh gei a chu kum 1 chi man kit in tin, 124 plus 1 nan bol a hile 45 hung hi chu. 24 plus 1. 44. 44 plus 1. in bol ahile 45 hung hin tin. Chea chu Yosef chilhah te ho hi Messiah hung masanga advance a hung diu, kum 45 advance a hung masa diu Israel gam a hi. Hichea Yaakov chonsetna toh Yosef chonsetna pa chu tikkun ana bol masat diu tin ahi chu. Chujou teng le chun Messiah hung pan ding ahi kiti ahi chu. Ale, Torah aloupi dan chu. Thil jouse hi, ineh ding, idon ding jouse hi, bracha isei khatvei isei ahile, nilhum keiya kingansi theilou ahi chu. Tun shehakol kasei tai, pungkal khat jou le kadangchah kit ahile, shehakol kasei kit ding ahi chu. Pungkal khat masanga shehakol kasei pa chu, sun nilhum keiya kangansi theilou ahi chu. Ahivanga Birkat HaShachar a, Birkat HaTorah. Torah sim masang, Torah simna a bracha kisei hi, kisei intin, hiche Birkat HaTorah chu sun nilhum keiya mo'il ahi chu. Sun nilhum keiya kingansi thei ahi chu. Ipi jeh ham iti ahile, leiset a mihem ihung pen lonau chu Torah sim dinga ihung pen u chu. Torah sim dinga ihung pen u chu aloupina pen, a main point ahitah jeh a chu, Ha'ikar shel adam hu limud Torah. Mihem hung pen lona chu Torah sim ding monga hung peng ahi jeh uva chu, nikhat a Birkat HaTorah khatvei nasei seh seh ahijongle, sun nilhum keiya angansi thei. Ajeh chu mihem kiti chu pungkal donse a Torah toh kikangse lou ding tin ahi chu. Chuding jeh a chu, Birkat HaShachar a Torah bracha khatvei nasei chu, sun nilhum keiya nangansi ding tin ahi, kingansi thei ahi chu. Hichea kona najildoh thei chu ipi ham tile, pungkal jouse hi advantage nalah ding tin ahi chu. Mihem ten ipi bol ding ham ti ahile, pungkal jouse a Torah nasim thei talou ahijongle, la jat jat, la thenglou jat jat nangai sanga chu phone, smartphone nachoi ngal ta ahile, earphone kichoi in lang, sun nilhum gei kei in, nabil a earphone tu in lang, Shiur Torah hung dimset ta, chule tulai YouTube ma jong, hiche ho ngai le chun, Torah toh kilhakang lou ahi chu. Ale tun, parasha a lut leu hen. Yaakov chu Haran gam anjotna hung ahile lampi kah lah a Har Moria, tua Jerusalem a temple kisahna mol khu aphah pah ahile, hichea chun kho ahung jingin, a imu in, sung 12 alakhom in, akikham e ti chu Midrash in. Sung 12 ala e ti chu. Hichea hi deot tamtah, kininla tamtah um intin, Rabbi Yehuda in ipi asei em tile, sung thum bou alai ti chu. Abang Midrash in sung 12 alai ti intin. Chule chu, hiche sung 12 ahin kham ahile, jana amanga hi kalbi amu ta chu sulam. Sulam mutzav artza. וישכב במקום ההוא ויחלום והנה סולם מוצב ארצה וראשו מגיע השמימה והנה מלאכי אלוהים עולים ויורדים בו. Hichea chun kalbi amu in, amanga chun kalbi amu in, hiche kalbi a chun vantil akumsuh toh, ahung kumsuh toh akaltou amu e ti chu. Ahung kumsuh ho chule chun, ipi ti sei ding ham, het bailam na. Het bailam intin vantil kiti chu vana um ma chu la. Vana um hi chu ahung kumsuh chu vana pat na vantil hung kum ding chu kilom ma chu la. Ale akaltou ati ho loi chu hoilai vantil kaltou ham? Ipi ham akaltou ho chu? Koi ham akaltou ho chu ti ahile, Abraham koma maljin thum ana hung ho. Hiche maljin thum hung ho chun leiset a neh thei ahung neh tah jeh uva chu, sa le bongnoi ahung neh tah jeh uva chu kaltou thei talou. Yaakov manga chu chance advantage ala uva kaltou thei pan u ahi ti chu. Chukit jongle hichea kona jildoh thei chu, ajing nikho deu chun, kal ijat ham khat ason ahile Haran gam a lut ding hita jeh chu, Eretz Israel khel ding ahita jeh chu, amalachim jong kikhel ahi ti chu, avantil jong kikhel. Leiset polam, Israel polam vantil toh, Israel gamsunga vantil akibang poi ti chu. Hitobang ma a chu, Israel gam a Yetzer Hara toh, gam polam a Yetzer Hara kibang poi. Hung kiti kit ahi chu. Ale tun, hiche Sulam Mutzav Artza ti pa chu, ipi jeh a achunglam gei agei e ti ham, Sulam pa chu iti ahile chun, mi khat chun karet, chonsetna karet abol kha ahile, Sulam chu ipi ham, van toh leiset hung kijopmat tina ahi chu. Hung kijop kalbi na, Hiche kalbi chun leiset toh van ajop matna ahin tin, mihemte ho hin itaona pau hi ipi a kaltou ham iti ahile, itaonau hi. Itaonau hi kaltou intin Pathen toh kijop mat ahi chu. Pathen toh ikijop mat nau chu ipi ham eiho mihemte tia ahile taona hi ahi chu. Hiche nataona pa chu akijop mat chu van Pathen toh kijop mat hintin, karet chonsetna ho, Sabbath nan palkeh a, Pesach laiya chol nan neh a, jonthang hoi nabol a mi ji na umpi ahile, hichu karet kiti intin, hiche karet chonsetna nanei tengle hin, hiche nasulam pa hi bong ahi ti chu. Chunglam gei jou lou ahi ti chu. Karet nahi ta, kitan bong ahi chu. Ale tun, Rabbi Yaakov Tzvi Latzadik in ipi asei em tile, lekhabu Akhra de Kala lekhabu a chu. Kabbalist te in, Kabbalah, Kabbalist te in ipi ti asei uvam. Yaakov in hiche lai mun ahin phah a hi, Har Moriah ahin phah a hi, ni hung lhum ahi ta chu. Ipi jeh a Pathen in ni alhumsah pi ham. Ni lhum phat lou a alhumsah ahi ti chu. Pungkal ni masang advance a alhumsah ahi ti chu. Ipi jeh ham ti ahile, hiche lai mun hin Pathen in Yaakov in Arvit hin mang te hin ati chu. Chujeh a chu Yaakov in Arvit ahin man a, Arvit ahin phudoh ahi ti chu. Yaakov chun Arvit thucheng, athucheng ho ahin phudoh ham, ahilouleh aphat aphudoh ham, iti ahile, aphat aphudoh ahi chu. Athucheng ho chu hile chun Sanhedrin te khanga hung kiphutdoh pan hintin, athucheng ho khu. Ale hiche Arvit na hi Shir Lama'alot kisei ahi chu. Shir Lama'alot, Esha einai el harim. Me'ayin yavo ezri, ezri me'im Hashem ti chu. Yaakov in Haran gam ajot chu ipi main point a ajot ham, ipi matara, ipi aim a ajot ham. Apute chanu toh kicheng ding a. Apute chanu toh kicheng ding a che chu. Apa Yitzchak in asolna chu ipi ti asol ham iti ahile, chen lang, nanu sopipa chanu le a kichenpin ati ahi chu. Hichea kona doh thei kit khat chu, question hung potdoh thei kit chu. Injo langa isei u, abul lama isei u, Yaakov kigot lona pa chu kum 22 apa dalhah jeh a, jana pe lou jeh a kigot e ti chu. Apan asol chu la tua chu. Leah ga kichenpin ati ta chu la. Apa solna a che ahile ipi jeh a kigot ham ti chu. Ipi jeh ham iti ahile, apan asolna chu Leah ga kichenpin ati hi, aman Leah ga dei talou a, Rachel lona jeh a kum sao tahpi ahin man lou, ahin suhmang lou ahi jeh a chu kigot ahi ti chu. Leah kichenpi dinga, jinei dinga che ahi ta jeh a chu, soulmate kimupi dinga che ahi ta jeh a chu, Shir Lama'alot asah pa ahi ti chu. Shir Lama'alot sunga khu zivug um ahi ti chu. Kabbalist te in ipi asei uvam, Amidah asei le hin, Amidah kichaina a, Oseh Shalom nasei masanga, Yehu Lashem Umreipi, ti nasei jou jou le khun, Shir Lama'alot hi nahap be jing ahile, jinei thei lou ho, jinei theina kot akihong e ti chu. Na. Shir Lama'alot khu, Amidah jouse a, Shacharit, Mincha, Arvit, Amidah jouse a hi, Oseh Shalom nasei masanga ho. Jeh a khu Shir Lama'alot hi nasim jing ahile, Sephardi lekhabu, Sephardi Siddur atam alhangpi khat le ni khu um ji ve ta. A Siddur a jong kitat mong mong um ve ta. Akitat lou ho chu nahap be ding tin ahitai chu. Ji hoitah namu nom ahile. Nungah gollhang jinei nailou ho chu. Ale, chu Shir Lama'alot sunga hi hoiya hi kineged kimu am, i soulmate ding kisei am iti ahile, Ezer. Ezer, i jinu kiti chu Ezer, eipanpi tina ahi chu. A helper. A helper tina ahin tin Ezri. Me'ayin yavo Ezri. Hoiya pat a eipanpi hung ding ham tin kadah le ti chu na. Chujou a chu comma um a, Ezri me'im Hashem ati kit ahi chu. Pathen a patna eipanpi ahung e, ti asei kit ahi chu. Even a chu Ezri chu nivei asei ahi chu. Me'ayin yavo Ezri, comma, abana Ezri me'im Hashem. Ezri masapa chu Leah aseina ahin tin. Ezri anina pa chu, soulmate anina pa aseina pa chu Rachel aseina ahi chu. Chujeh a chu hiche Shir Lama'alot pa hi Amidah jouse, Oseh Shalom sei masanga khu isim jing ahile, Segula, jinei theina kot akihong e ti chu. I parasha u hi, Oseket Ba'even. I parasha u hi, song chungchang thu a hi favorite hi, chu song chungchang thu hi thum vei jen, Yaakov in song chungchang thu a buina, akisah buina thum vei jen asei chu. I parasha u hi vet na hile song toh tui, song toh tui, song toh tui ngen ngen chungchang thu hung kisei ding ahi chu. Song chungchang thu khatvei aseina a chu iti tam. I parasha u a chu. וישא יעקב רגליו וילך ארצה בני קדם. וירא והנה באר בשדה, והנה שם שלושה עדרי צאן. Agal avet na hile mun ong lai khat na hin tuikul amu e ti chu Yaakov in. Tuikul amu in, hiche tuikul panga chun kelngoi ching mi thum amu e. Hiche be'er chu, be'er, מן הבאר ההיא ישקו עדרים, ואבן גדולה על פי הבאר. A tuikul chu song lenpi tah in asin khum e ti chu. Hiche chu Yaakov che a, hiche song chu atoldoh e ti chu. Aphohdoh e ti chu. Aphohdoh chu Chachamim ten ipi ti asei uvem tile tulai khanga kol a bom nasina napai tabang khun apai e ti chu. Bailam cha khen a pai e ti chu. Lihdoh e ti chu. Ti chu khatvei na hi a. Anivei na a chu. Ti chu anivei na kati na slicha. Akhatvei na pa chu injo langa amang in isei pau chu. Lukham ho sese chu akham ahile, 12 ho sese chu khat hung kisuh na. Song ho sese chu. Ti chu khatvei na hi a, anivei na a chu tua tuikul a pa chu hin tin. Athumvei na a chu achaina lam peh a. Achaina lam a Haran gam a pat a hung potdoh, ahung jamdoh jou nunga chu. ויקח יעקב אבן, וירימה המצבה, ויאמר יעקב לאחיו, לאחיו, לקטו אבנים, ויקחו אבנים, ויעשו גל, ויאכלו שם על הגל. Hiti chun achate ho sese thu ape in, song ho hin lakhom uvin lang, song ho hin dengkhom uvin lang, akul in hin sem uvin lang, atia, akul a asem uva, akul sunga chun an ane uve, ti chu songkul sunga chu. Song lenpi tahtah chu la a, thao nu a, ta chu matseva abol ahi chu, songdoh abol ahi chu. Thumvei jen, song chungchang thu kisei ahi chu. Hiche song chun ipi ham avetsah, in ti, ivet diu, in sei diu ahi chu. Song loupina chu. Masapen a song akhap te ho loi chu. Ipi jeh a song akhap khel khel ham. Thing khap le nem ja lou diu ana. Huh? Ahilou le lei ham, lei ngan ham, lei lhang ham khap le nem ja ding ahi chu. Ipi jeh a song akhap a luna lou ham ti chu. Ajeh chu ipi ham iti hiche koi hiche chu in seina ding uva question. Nam 12 hi, Israel nam 12, phung 12 hi, hoiya hung pot ding ham, koiya hung pot ding ham, kiti chu. Abraham a pat a hung pot ding ham, Yitzchak a pat a hung pot ding ham, Yaakov a hung potdoh ding ham, ti ana kive in tin, Abraham a pat a potdoh talou, Yitzchak a pat a potdoh talou, ipi jeh ham, Abraham a pat a Pesolet pot ta. Pesolet chu ipi ham atheng lou, atheng lou potna Ishmael potdoh ta. Ale Abraham a pat a chun nam 12 sim ding bang hitale, a Pesolet pa chu sim tha ngai ta chu. Yitzchak a pat a ahin sim kit ding ahile, Yitzchak in Pesolet anei kit, Pesolet achedoh kit, atheng lou achedoh kit ta. Esav. Yitzchak a pat a jong chu phung 12 sim ding hihen lang hile, Esav jong chu sim tha kit ngai chu, chuti ahile chun, khubang a mi phalou, khubang a mi buh chu, nampi subuh bep ding hi ahi chu. Hia chu hithei kit lou. Abana kivat ahi chu. Yaakov jinei nailou, ama kivatna lai hi jeh a chu, ama in jong, koiya pat a hung potdoh ding ham, kapa Abraham, kapu Abraham hi ding ham, kapa hi ding ham, kei kahi ding ham. Ti vetsahna ding ahi in jong isei u, Rav Yehuda in, Rabbi Yehuda in, ipi asei ham, thum ahi ati banga chu. Thum ala ahi, song thum ala in, Midrash in ahile, song 12 alai, ati chu. Thum ati ho chu koi koi vetsah ham, Abraham, Yitzchak, Yaakov. Hicheng thum hi kahin bol ding ahin, hicheng thum hi akigop khom a ahile, kei a pat a hung potdoh ding ahi, ati chu. Chuphat a chu aman jong song ho chu la khom a, jan kah a akham ahile, jan kah a ana kigom uva chu. Ana kigom uva, Hiche a pat a chu Yaakov in jong kei a pat a phung 12 hung potdoh ding ahi ti chu akihetdoh a. Ivri pao a sung chu ipi kiti ham tile Even. Even chu ipi ham, a spelling ipi ham, Aleph, Bet, Nun. Aleph a pat a chu koi akoudoh am, ipi akoudoh thei am, Abba. Bet a pat a ipi koudoh thei am, Ben, chapa. Nun a pat a ipi kikoudoh thei am, Nechet, tupa. Abba, Ben, Nechet. Pa, chapa, tupa, tin ahi chu. Pa chu koi chu ham pa, apa iti ahile Abraham chu mipa. Ben chu koi ham, Abraham chapa chu koi ham. Ben, chapa chu Yitzchak. Nechet chu koi ham, Yaakov. Yaakov chu Abraham a dinga ipi ham, atupa. Abba, Ben, Nechet. Hichu cheng chu vetsah chu Even in. Ale tun. Sung. Sung pa chu hilchetna ding mong mong a chu question tamtah doh thei um kit in tin, hiche question tamtah in doh, question tamtah chu answer abulom khat a, two in one a in donbut diu hin tin. Yitzchak in ipi ati ahile Esav chu alungset chom be ham. Chukit le Esav chu ipi jeh a alu chu kilih a Yitzchak janui a kilih lutna kivui ham ti chu. Yaakov toh Esav hi nikhat a thikhom hon in tin, Rivka imeinu in gao a ana mu bang bang a, nikhat a thikhom ding amu bang bang a chu, thikhom hon tahbeh chu. Yaakov chu Egypt gam a thi a apu uva, Makpela vui ding apu uva ahile, Esav in balagan, problem abol a chu, boina asem e chu, navui thei lou diu, aduda ti chu hung kihaosat sah. Hiche chu hung kithunei sah na hile tia, Husin ben Dan, Husin ben Dan kiti pa, Dan chapa Husin hung thoudoh a, nang ipi ati le kapu kivuina ding nasuhboi ham, nang tabang boina sem mi atia, chem aladoh a, avao tan ahi ti chu, lol avao tan in tin ahile, alu chu kilih a, Yitzchak avat tan a. Alu chu kilih a, Yitzchak janui a ka um ahi ti chu. Mi nakoi teng le, ijanui a, ijanui toh kikoi tha ma chu le. Nabang chu, Yitzchak in akoi tabang ahi ti chu Esav chu. Ipi jeh a huti ham, ipi jeh a Esav alungsetna chom be ham iti ahile, Yitzchak chu ipi kiti ham, Chayid Papiv ti chu. Chayid chu thalkap, gamleng tina ahi a. Bepiv. Bepiv chu ipi ham ti ahile kam tina ahi chu. Kam a thalkap them tina ahi chu. Kam a thalkap them jeh a lungset. Ipi jeh ham iti ahile Esav in Yitzchak hi question ni adoh in tin, Hepa, ech me'asrim teven. Ipi ti changpol maaser kipe ham, soma khat pe ding ham. Anina a, ipi ti chi soma khat pe ding ham, ti adoh ahi chu. Hiche question ni adoh jeh a chu Yitzchak in Esav alungset ahi ti chu. Ati ahile Mishnah a kijil chu la. Mishnah in ipi asei ham. Maaser kipe ho chu itobang ho chu maaser kipe ham, gidulei karka. Lei a pat a hung kehdoh ho bou hi soma khat kipe maaser kibol ahi chu. Achuti a question ni adoh lah a chu changpol chu themkhat hung kilom dom ahi chu. Changpol chu, chang chu lei a hung keh ma chu la. Ai ipi chu hi jing lou a chang chu imacha aman lou hita jeh a chu themkhat akibol poi ti thu hin tin, maaser soma khat kibol lou hin tin. Melach, chi chu. Chi chu lei a pat a keh hilou ahi chu. Tui a pat a hung kisuh bou chu. Tui khanglen a pat a. Lei a pat a hung keh hilou ahi chu. Thingkeh bang a hung keh hilou ahi chu. Chua ahile chun kilom lou ahi chu. Question nina pa kilom lou hel ahi chu. Khatna pa chu themkhat kilom dom. Anina pa kilom lou hel. Hiche teni adoh jeh a chu Yitzchak in Esav chu lungset chom ahi ti chu. Tua question ho sese chu. Adonbutna dinga question doh be kit ngai. Hiche question chu ipi ham. Yaakov in ipi ati ahile Esav kengkhotal jum khelkhel atuh ham. Ipi jeh a akhut atuh lou ham. Ipi jeh a a-oi laitah, akong laitah atuh lou ham. Ipi jeh a alol atuh lou ham. Ipi jeh a khotal jum an tuh. Ipi jeh a khotal jum atuh man man a chu amahon khotal jum tia amin kiphopi jing. Ekef. Yud chu jaolou hile Ekef chu la, Ekef chu khotal jum tin ahi chu la. Yud hung jao ahile Yaakov hung hi chu. Ti ahile chun, ipi jeh a khotal jum khelkhel ham. Esav chu ahung pen a hi bulhingsa, amul umsa. Asam jong kehsa, aha jong kehsa. Asam jong bulhing set, pilhinga bang bang ahe ti chu. Ipi jeh a Rivka oi sunga naosen teni chu kidel del jing ji hon ham ti ahile, akidel tahbeh jong hi dih poi ti chu Midrash in. Ipi jeh ham, Esav hi mul ho hi jeh ahi, amul ho hin ahit kha jeh chu Yaakov aning kitel jeh le kitom jeh ahile, akidel da banga kihe he ti chu. Hichu Midrash bou chu, tahtah hi dih lou pi chu. Ale tun, hiche chu Esav chu ahung pen a hi bulhingsa hin tin, abulhingsa chu Ivrit pao a asui kiti chu. Ain, Shin, Vav, Yud, asui. Asui chu ready made, ready made tina hin tin, ready made kiphoi chu. Ale, asui spelling chu Ain, Shin, Vav, Yud. Yud chu achaina pen hin tin, Esav mina dinga asui phu uva ahile, Yud achaina pa chu Yaakov in mihem khotal, mihem achaina pen chu akhotal jum hi a, achaina pen ala ahile, Yaakov min achaina, min spelling achaina pen akilah tin ahi chu. Akilah in tin aman, amin abul, a spelling bul pen pen a kikoi. Akikoi ahile, Yud hung kihap mai chu. Yud hung kihap ahile, Yaakov. Yud, Ain, Kuf, Bet hung hi chu. Chu chu answer dinga chu Rabbi Galinsky in Sefer Maor Einayim a chu ipi ti asei em ti ahile, Yaakov in ji aneina dinga, Yaakov in ajinu ahin kimuna dinga song aphoh. Ale hiche song ho chu Be'er ati chu. Tuikul amu in, tuikul chu song in ahup bing ati chu. Be'er, tuikul chu ipi toh tekah am, Bet Knesset toh tekah in tin. Shlosha Edrei Tzon, kelngoi ching mi thum amu e ti ho chu, kelngoi ching mi thum ho chu ipi ham tile, hapta khat na Yom Sheni toh, Monday toh Thursday nia Torah kiladoh a, Torah kiladoh a, Aliyah Kala mi thum kikou tabang ahi ti chu, chu chu vetsah. Aban kit le, song lenpi tah in, tuikul chu ahup bing e ti chu, asin e, asing e ti chu. Hiti chun, hiche song pa chu ipi ham tile, Yetzer Hara. Alihdoh hai chu, ahon hai chu. Eva mi tzadik te dinga chu, injai sei, kol a bom nahon a, napai tabang ahi ti, thilsin nahon tabang ahi ti chu. Eiho tzadik lou te dinga chu, song tum lenpi tah, lihdoh a aha. Chujeh a chu, kelngoi ching ho hi kingah khom jiuva, nilhum kei a kingah khom jiuva, mi tamtah ahung phah teng leu bou, alihdoh jiuve chu. Hitobang ma chu Bet Knesset na tao. Nachanga natao ahile, nalihdoh jou lou ding ahi chu, na Yetzer Hara chu. Chujeh a chu Bet Knesset na mi 10 ahung lhin ahile, minyan lhinga, minyan ahung lhin teng le chun, hiche Yetzer Hara song asin pa chu, bailam chakhen a kilihdoh a, minyan a mi ahung tao teng le, kavana neilou tah in tao kha jong, tao kha ta jing jong le chun, nataona kisang thotho ahi ta chu. Ipi jeh ham, minyan a tao ahi ta jeh a chu. Nachan ahung tao teng le, kavana hoisel a nape ngai ahi chu. Thengsel a, imadang mong mong nagel lou ding. Amida naman pet teng le, Tuibong bazar po hung kilang ve ta. Hichu chu thulah lou ahi ta ahi chu. Chujeh a chu, ale hiche asin pa chu Yetzer Hara hita. Atui pa chu ipi ham, iti ahile, Torah ahi chu. Akelngoi ho chu ipi ham, ipi vetsah am, Am Israel te vetsah ahi chu. Tov, chuna dinga chu, Yaakov in, ji ahin kimuna dinga, Rachel ahin kimuna dinga, tui a pat a hung kipan. Be'er a hung kipan a, tui a hung kipan a, song alihdoh a pat a hung kipan. Song. Moshe Rabbeinu in Torah agalah a chu, ipi agalah am, song pheng ni ahin dop ahi chu. Song pheng ni ahin lah. Torah Shebe'al Peh, written Torah chu, ipi a kijih am, song pheng ni a kijih. Hiche songpheng ni teni chu koiyin ahin hilchet am? Koiyin hilchetna ahin peh a, koiyin bailam chakhen a hilchetna ahin peh am tile Rabbi Akiva in. Rabbi Akiva in anungah dei Rachel. Rachel toh hung kichenna dinga hi ipi abol ngai am, Torah jil ngai ahi chu. Torah jil lou ahile Rachel in kichenpi nom lou ahi chu. Torah jil ahile bou kichenpi ding ahi. Ahile Torah jilna dinga chu hoiya pat a Torah ajil a, hoiya pat a hi hansanna anei a, hoiya pat a confidence anei ham Torah jilna dinga. Ama teh ta chu la kum 40 val mi ta imacha hethei talou chu. Ipi ati ahile confidence anei ham tile sunga pat a confidence anei ahi chu. Yaakov in sunga ji amu. Moshe Rabbeinu in songpheng a Torah ahin lah. Rabbi Akiva in songpheng a pat a Torah ahin hilchet ahi chu. Songpheng a pat a Torah ahin jil ahi chu. Sunga pat a Torah ahin jil ahi chu. Song tui avat, avat, avet na hile tui hung va, hung va chun ahin suhkhoh in tin hile, hicha pat a chu aman confidence ahin nei a, Torah ahin jil ahi chu. Moshe chu ahin vet na hile sunga hung kipan ngen ahi. Ahile Rabbi Akiva in. Rabbi Akiva in Torah ajilna dinga hi kum ijat asuhlut nam? Hiche langa question masa penpen a idoh u. Ipi jeh a kum 22, 22 years hin ipi a masmaut iti pau chu. Donbutna hung um ding ahi ta chu ta. Banban a donbutna kahin pe pet. 22 years in ipi vetsah ham? Rabbi Akiva in Torah gajil a hung kidungle ahile kot a angai ahile, ajinu kihoulim, ajinu chu inking te toh kihoulim angai ahile, kajipa hi Torah thupi tah, Rabbi thupi tah hi toh kahung kinungle lou ding ahi ati angaidoh phat a kinungle kit na kum 22, rachuf a gajil ahi chu. Kum 22, 22 years, agathah sim ahi chu. Kum 22 agathah ajil chu koi koma gajil am, Nahum Ish Gamzu, Safan a kivui. Rabbi Nahum Ish Gamzu, Gamzu Letova tia kiminphu pa chu. Ama a pat a hi Torah ahin jil a kum 22, 22 years ahin jil ahi chu. Ipi jeh a 22 years, ipi jeh a 25 years hilou ham? Yaakov chu, Yaakov in kum 22, apa jana, anu le pa jana pe lou jeh a kigotna, ama chunga hung le chu kit na, achapa Yosef in kum 22 adalhah a. Amani chonsetna kum 22 chonset abol hon. Semphatna dinga chu Rabbi Akiva hung pengkon a, Rabbi Akiva in kum 22 genthei tah a Torah ahin jil pa chun, Yaakov toh Yosef chonsetna chu athoidam ahi chu. Hoiya chu akikasurna, hoiya chu aki relationship na um am, amaho cheng thum chu ti ahile, Yosef in, Potiphar jinu in Yosef hi chonset bolpi dinga ajol jol ahile, nomlou, nomlou, jamle, jamle ahi, aman jong drop 10, a sperm, abatui drop 10 hi ache lha e ti chu, ache doh khai ti chu. Adih tah chu Yosef a kona jong hi, Yosef hin nam 12, Israel nam 12 chanvo anei e ti chu. Ama kona jong nam 12 hung peng ding hi chanvo anei e chu. Ale ama in a sperm mohseh a drop 10 ache doh kha tah jeh a chu lhing jou talou a, ama kona ni bouseh hung kisim ahi ta chu, Ephraim toh Manasseh bou. 10 ho sese chu matha ahi ta chu. Hiche drop 10 ache doh ho lah a chu, drop 10 ho hi hung pengkon uva, genthei tah tah hinkho aman u chu koi koi hiuvem, martyr a thi, Rabbi 10, Rabbi 10, melse tah tah thi, martyr a thi ho sese chu, hiche Yosef drop a pat a hung peng ngen ahiuve ti chu. Hiche ho lah a chu khat Rabbi Akiva jong hi ahi chu, ama melse tah hung thi ahi chu. Martyr a thi ahi chu. Hijeh a chu, hiche batui semphatna ding le kum 22 semphatna dinga chu kum 22 Torah hahsa tah ahin jil a, ahin jil jou nunga jong Rom te in genthei tah a atha kit u chu. Hiche ho jouse chu 22 a hung kipan ahi chu. Ale tun. Chukit jongle Masechet Berachot a chu, mi khat in mangpha manghoi amu ahile, kum 22 jou le bou amang chu hung guilhung pan ding ahi ti chu. Kum 22 na ngah ngah ma ahile. Koi a pat a kihe am? Yosef in jong mang amat ahi chu, mang amat intin, nisa ho a, asi ho a, masa hung bohkhup intin, asopite hung bohkhup intin, hiche mang anei jou a pat a chu amang chu, amasanga mi hung bohkhup ding ti pa chu, ama hi leng hi ding tin ahi chu. Amang hung fulfill na chu, itia hung guilhung pan am ti ahile, hiche jou a pat a kum 22 jou a hung guilhung ahi chu. Itia hung guilhung chu, kil a hung lha chu, mi jouse masang hung bohkhup ahi ta chu. Hiche chu hung guilhung pan tin ahi chu. Chuchu, ja 22, kum 22 pa chu amashmaut in sei tauvin. Tun Sulam, question ani na a Sulam pa chu, Kalbi i sei pau chu. Kalbi chu ipi ham apoimo na? Yaakov in amanga Kalbi amu kiti jeng chu, ipi ham apoimo na iti ahile, Masechet Chagiga, Talmud Masechet Chagiga, Amud Tet Vav na a chu, ipi asei am iti ahile, Arba niknasim lepardes. Mi li, Rabbi thupi tah mi li hi Paradise, Gan Eden sunga alut uvin. Hiche lah a chu koi koi hiuvem, Ben Azai, Ben Zoma, Acher, ban le Rabbi Akiva, amaho cheng li hi lut u. Hiche ho lah a chu Ben Azai hi Rabbi Akiva tupa, moupa hi chu, chanu jipa. Ben Azai chu alut na le Ben Azai hitzitz vemet. Alut in, hung pon in athi tai ti chu. Ben Zoma hitzitz venifga. Agalut in ahile angol in ahung potdoh e. Digest jou lou ahi chu. Ale Acher, Acher kiti pa hi ama hi a nickname hi chu Acher hi. Acher hi amin tahtah chu Rabbi Elisa ben Avuya. Ama hi alutna hile kitzitz benetivot. Alutna hile ahung kinungle in lampi ache khel loi ti chu. Sitna lama lut ahi chu. Sitna lama kile ahi chu. Rabbi thupi tah alutna hile hung potdoh ahile, houbol lou mi, Pathen tahsan lou mi, Kheloni hung kisuh ahi chu. Ama hi khonunga che jeh a hi, student pa Rabbi Meir Baal Hanes. Ama athi a hi, alhana hi, athi a hi vantil te in, meidil a vantil te in, agot ngam pouve ti chu. Rabbi la hi tho kit ahi chu. Rabbi thupi tah hi kit jeh a chu, vantil te hin meidil a hi agot ngam kit lou chu. Agot lou uva ahile la, chonset nei hita jeh a chu vangam lut thei kit lou ahi chu. Achuti jeh a chu, a student pa Rabbi Meir Baal Hanes in. Rabbi Meir hin, ipi asei em vantil te koma hi, ana got uvin. Rabbi Acher chu ana got uvin, meidil a ana sonlut uvin ti chu. Meidil uva aga sotlut uva ahile, Rabbi Acher lhana hin, meikhu hung pot e ti chu. Pungkal ijat khat meikhu hung pot tin, chujou jou a chu Rabbi Meir in vantil te thu apeh peh a, gangchel in ladoh tauvin, ama dingin aphatai. Ama Rabbi thupi hina toh kitoh in, chomkhat nagot jongle phaset tai, ati ahile, aladoh kit uva ahile, chuche chun alhana pat chun namtui ahung nam e ti chu. Hichu Rabbi Acher hin tin, Rabbi Acher chu Pardes a lutna ahile, ahung potdoh ahile, che khel lou ahi chu. Rabbi Akiva ahile Nichnas beshalom, yatsa beshalom. Damsel a lutna, damsel a hung potdoh. Ipi jeh a Acher kiti pa chu che khel lou ham, iti ahile, Pardes a galutna ahile, vantil tou amu ahi chu. Talmud Masechet Yoma a chu, Yom Kippur ni teng le taona jouse a mihem te ho hi kiding ahi chu, kiding lhum kei, kitou ngai lou ahi chu. Ipi jeh a kitou lou ham itile vantil te umchan kitho ahi. Vantil te hin khup anei lou u, tou ngai lou ahi, ti jeh a kiding lhum ahi chu. Ale, hitia Talmud a kijil ta chu, Acher in agamu ahile, vantil tou amu ahi chu. Vantil khat hi tou in tin ama hi pungkal ni touna ding permit apeh u. Ipi jeh a pe u ham, ipi jeh a touna dinga permit pe u ham tile, Israel te chonphatna ho hi ajih lut ji ahi chu. Israel te thilpha bol ho hi ajih lut ji. Chijeh a chu thilpha bol, mi thilpha bol jih lut ding ahi jeh a chu touna ding pungkal ni hi permit ape u. Ale, Acher in chuchu amu ahi chu. Amu phat na chu, vantil te tou ngailou kitin atou ahile chun, ahipoi, vana hi Pathen ni um ahi bou e. Khat hin ase abol a, khat hin ase aphalam pa hi abuipi ahi. Tia hi agel ahi ta chu. Vantil ahi ahile. Vantil ahi ahile chun, chuvang hi i Pathen hou hi adihlou ahi tia hi hung kinungle a, ase lama che ahi chu. Vantil ahi ahile, Chachamim ho amu ahile, jan a pia ding ding dol ahin. Ben Azai, Ben Yoma, Ben Zoma, Rabbi Akiva, chuloi mi thupi tahtah leiset chunga Rabbi thupi tahtah ho ngen mu a ipi jeh a vantil jingin jong Talmid Chacham amu ahile din ngai chu, jan a pe ngai chu. Vantil te sang jo chu mi Talmid Chacham tahtah ho chu. Jan a pe ngai hin vantil ahi ahile ipi jeh a Rabbi thupi tahtah li lutna jan a pe a ding lou ham. Adin lou a, atou jing a, atou kit na ahile chun, Pathen ahi, Pathen ni aum e, ti ahi ta chu. Chua chu ama hin, che khel lou, khel u ni kile su. Atou lou a, adin Chachamim te jan a pe lou a, adin lou ahile chun, vantil ahi ahile, punishment kipe ding hin, punishment jong ape kit lou ahi ti chu. Tia chu Rabbi Acher in ahet ahi chu, amu ahi chu. Ale Rabbi Akiva chu ipi ati ahile, ama lutna hi, ama chungchang thu kiseina hi, Nichnas beshalom, yatsa beshalom ti ham. Adang ho a chu alut uvin ahung ngol lou ve, athi lou ve, ti jing ahi chu. Shalom thucheng jao lou ahi chu adang ho a. Rabbi Akiva a chu Shalom thucheng jao ahi chu. Rabbi Akiva a chu ipi alut a jong Nichnas beshalom, yatsa beshalom. Ati ahile chun ama chu ipi jeh a effect lou ham. Aman ipi jeh a digest thei ham. Iti ahile. Ama min hung kipotdohna, ama lhagao hung potdohna, ama lhagao hung kisem lona pa Yaakov. Yaakov in tuchung i parasha uva amanga sulam amu. Kalbi amu, kaltou, vanlam chen kaltou amu. Achaina a koi ipi amu am, kiseh hakavod, Pathen laltouna amu ahi chu. Chujeh chu Yaakov hin Pathen lalna, Pathen laltouna ana musa ahi tah jeh a chu Rabbi Akiva jong hin, hiche a lhagao chelek neshama, a neshama hin kaidoh. Ana kaidoh tu pa in ana musa ahi tah jeh a chu, ama hin a digest thei chu. Chujeh a chu, yatsa beshalom. Ana lut khasa ahi tah jeh a chu, Nichnas beshalom. Bana, hung pot lama, yatsa beshalom. Ipi jeh a shalom tah hung potdoh thei kit ham. Hinjeh a Acher in amu lou khat. Vantil ahi ahile punishment kipe ding dol. Talmid Chacham jan a pe lou chu punishment kipe ding dol ahin. Akipe poi ti chu Acher in. Ahivang chu Rabbi Akiva in, kahung pot lam chun kamit chang tah a kamu e ti chu. Hiche vantil pa atou a, Talmid Chacham jan a ana ding lou pa chu Sisim Makot. Matat vantil in Sisim Makot ape ti chu. Tia hi Chachamim ho kinelna um in tin hiche ana tou vantil pa hi Chanok ahi ti loi jong um e chu. Chanok hi vantil title kipe a, chua chu Israel te chonphatna jihlut pa kipansa, apansa u ahi ti chu. Ti chu Talmid, akinelnau hin tin adih chet chu kihe lou chu. Chua chu Rabbi Akiva in hiche atou pa jan a pe lou, Rabbi te jan a pe lou pa chu Makot, Sisim Makot, 60 vei ajem uve ti chu, punishment ape uve ti chu, Rabbi te jan a pe lou jeh a chu. Ale tun, Rav Chaim Kanievsky, ipi asei em ti ahile. Ipi jeh a Yitzchak in Esav chu alungset tinten ham tile, changpol. Changpol ipi ti 11 kipe am toh, chi. Ipi ti 11 kipe am ti. Adoh jeh a chu lungset ahi ti chu na. Hinjong asei u chu changpol chu kilom dom e, normal e ti chu, kilom dom e ti chu, ajeh chu Leah pat keh ahi chu. Chi chu Leah pat keh lou ahi chu. Ahivanga chu Esav in ipi ti asei em, apa koma hi. Esav hin chi Leah pat a keh aga mudoh e ti chu. Chi Leah pat a keh amudoh in hiche chi Leah pat a kehdoh chu, chi hi a Leah pat a hung kehdoh chu apa koma ipi ti soma khat pe ding ham tin kadong e ti chu. Chuchu apa hin, kachapa pi hi itobang lama kha, halakha machmir ham, itobang halakha hung, atittetna, akhol tittetna ham, ti hin alungset chom be e ti chu. Hoiya chu chi hi Leah pat keh ham tile, Lot jinu chu Leah pat keh ji ahi chu. Sevarim, sel te ho, loi te ho in, hiche Lot jinu chilhang kisuh chu, ali chai kei kei uva hijongle, ali thing set set uva hijongle, jan kah in ana kehdoh kit thotho ji e ti chu. Chuchu Leah pat keh ahi chu ama hi. Keh jing thei ahi chu. Gancha te in, bong te, sel te in, ali chai kei jongle, jan kah ana keh thotho ji. Chuchu akeh mama hi, hiche question chu adoh ahi ti chu. Hiche chi chu, Esav in aga mudoh a, apa question adoh ahi ti chu. Chuchu, chin sei uva ahile, question ani nia chu, kilom ahi ta chu. Ni nia keh gel gel hi ahi chu. Tua Lot jinu ho chu. Lot jinu chu ipi jeh a chi kisuh ham ti ho chu het jong hetsau hin, het jong hetsa diu hin tin. Talmud a, Gemara a, Perek Haroeh. Perek Haroeh sunga khu ipi kisei em, thil mu tenga bracha sei ding chungchang thu a khu. Ipi ti kisei em, hiche Lot jinu chilhang hi namu ahile ipi bracha nasei ding ham kiti chu. Dayan Ha'emet kisei ahi ti chu. Ajeh chu Pathen in ama chu ngai thu tan ahi chu. Thu tan hi jeh chu Dayan kiti chu. Dayan Ha'emet kisei ahi ti chu. Sefer Maor Einayim in ipi ti asei em. Esav in Yitzchak koma changpol chungchang thu a hung lut diu ta chu ahi. Changpol hi ipi ti soma khat kipe ham ti ahile, Yitzchak in alungset chom e ti chu. Ajeh chu ama hi chayid bapiv, akama thal kap them ahi jeh in alungset e. Akama kam them ahi jeh chun alungset e ti chu. Chuti ahile chun ipi jeh ham iti ahile, ama a kona Rabbi Akiva hung pen ding hi amu e ti chu. Enjoy sei u. Esav chu Yaakov in yud alahpeh ahile, Ayin Shin Vav hung hitai chu. Ayin Shin Vav a pat a chu, hiche Esav min spelling a pat a hi Rabbi thupi tahtah hung peng ding hi Yitzchak in amu jeh a alungset ahi ti chu. Torah Shebe'al Peh, oral Torah hin hilchen dinga. Master, Torah Shebe'al Peh master hung potdoh na ding ahi jeh a lungset ahi ti chu. Moshe Rabbeinu chu Torah Shebe'al Peh, Torah Shebichtav founder, akhumpi hin tin. Ale Torah Shebe'al Peh hi Rabbi Akiva hi akhumpi hi kit ahi chu. Rabbi Akiva, Ovadia, Shmai ve Avtalion. Esav a pat a hung koudoh thei chu, Esav min spelling chu Ayin Shin Vav hin tin, Ayin a kona Rabbi Akiva toh Ovadia themgao koudoh thei a, Shin a pat a chu Shammai kikoudoh thei a, Vav a pat a ve Avtalion, ve Avtalion kikoudoh ahi chu. Shammai ve Avtalion. Amaho cheng hi Ger Tzedek, Gentile a pat a convert hung kibol ahi u ahi chu. Ahivanga Torah Shebe'al Peh hung kondoh na ngen hi kit u. Hitobang ma a chu Rabbi Akiva hi Rabbi Akiva hi, Rabbi Akiva lhagao hi kon ahin kaidoh ham iti ahile, Yaakov in ahin kaidoh ahi chu na. Yaakov in ahin kaidoh hin tin, khotal jom a pat, Esav khotal jom a pat a. Chujeh a chu Rabbi Akiva hi amin jong, ama min jong hi Yaakov min toh hung kibang thei mai chu. Ain Kuf Bet chu a source ahi chu. A source hin tin, Yaakov min source jong chu Ain Kuf Bet ahi chu. Rabbi Akiva, Yaakov in jong ji ni anei a. Rabbi Akiva in jong ji ni anei a ti chu. Aji masan, aji khat nu min vang chu kahet ta ahi a. Ji ni anei chu. Yaakov in ji ni anei a, khat Leah ahi a, khat Rachel. Rabbi Akiva in jong ji ni anei a, aji bana nu chu, anina nu chu Rachel ahi ahi chu. Rachel hi koi chanu ham tile Kalba Savua chanu ahi ti chu. Kalba Savua chu Jerusalem a mi hausa tah pa khat chanu. Hintin, ipi jeh a apa min hi Kalba Savua kiti ham iti ahile, ama insunga hi, ama in a hi mi genthei ho uicha banga gilkel tah a lut uva ahile, vahset in ahung potdoh ji uve ti chu. Ama in a khutdoh a che tapou hi koimacha khut guh keu a hung kiledoh ngailou ahi chu. Chua hi mi in a che tapou hi kithopina thei chan a kithopi ji. Ahivanga achanu jinei phat, ajinei ding phat na hi Rabbi Akiva toh kichen ding jeh ahi, ama toh nakichen ding ahile, imacha ka insunga pat nalahdoh lou ding ti ahi chu. An jong apeh lou, sil le chen jong apeh lou, imacha mong mong toh ken lou ahi chu. Chuphat na chu Rabbi Akiva toh Rachel chu hoiya cheng lhon ham tile lhan kom khat hin acheng lhon e ti chu. Lhan kom khat a hi cheng lhon a, lhan kom a chen lhon a hi ponbuh kisah meimei lhon ahi chu. Pon se deh duh ho po chom khom lhon a cheng meimei lhon. Amani a dinga donlop hoi pen ho chu, mattress hoi pen, donlop hoi pen chu changpol ahi chu. Nikhat, pasal khat hung intin, cha kanei in, naosen thah kanei uvin, naosen imutna dingin changpol kanei pouve. Lungset tah in nachangpol neihop in tia hung thum ahi chu. Tia le Rabbi Akiva kipah behseh a changpol apeh ahi chu. Apeh in tia ama hung kipah ahi chu. Ajinu koma, ven, eini hi leiset chunga mi genthei pen ihi tam kati le, eini sanga mi genthei jong um nalai e, tia kipah jing ahi chu. Jingkah hung kithou lhon seh le hin ajinu hin asam a hi changpol man ho alhen doh ji ahi chu, alhen lhen ji ji ahi chu. Ale Rabbi Akiva in jong ajinu koma hi, nikhat kahung hausat ni teng le gift khat kapeh ding nahi ti chu. Ipi gift ham kapeh ding ati chu, tia ahile khi ahi chu. Ipi khi ham kapeh ding, Yerushalayim shel zahav kapeh ding nahi ti chu. Sana a, Jerusalem lim, sana a kisem. Sana a kisem Jerusalem lim present kabol ding nahi ti chu. Pi tahbeh chu, Chief Rabbi ahung hi nunga. Ale hiche changpol thum a hung pa chu koi ham iti ahile Eliyahu themgao ahi chu. Masechet Berachot a chu Eliyahu hi vantil rank kipe ahi ti chu. Vantil rank kipe in ama hin, ama tafkid chu, ama duty chu, pi bou bou ahi chu, a tafkid chu. Brit Mila hung ahile phatthei boh ding, Am Yisrael te phatthei boh ding, Am Yisrael te genthei ho kithopi ding, sum ape ding, sum le pai ape ding, neh le chah ape ding, pe ding, pe ding bou hi ama duty ahi chu. Lah lang pang kiti popo hi Gabriel vantil toh Malach Hamavet thina vantil, amani bou hin thil alah ji ahi chu. Ale tua chu ipi ati le Eliyahu themgao hung a, hung lah ham, mi changpol, mi donlop nei sunsun ipi ati le hung lah ham ti chu. Aman thil alah ngailou hilou. Ale tua chu ipi ti ta, ipi ati le tua chu hung lah kit hita, ti chu. Ahipoi, ti chu, Gemara in. Hung lah ahipoi. Hung pe joh ahi, ti chu. Ipi ham hung pe chu. Rabbi Akiva ape ahi, ti chu. Chulai a chu Rabbi Akiva chu Rabbi hi nailou ahi chu. Rabbi Akiva ahung pe ahi, ti chu. Ajeh chu Eliyahu hi koi ham? Eliyahu hi Kohen ahi chu. Kohen hin tin, mite a Israel te in i soma khat u. I soma khat u hi koi kipe ji am iti ahile, thempu te, Kohen te kipe ahi chu. Injol langa bul lama i sei u. Esav in apa koma, changpol hi ipi ti soma khat kipe am, tia adoh ahi chu. Na. Hiche changpol chu ipi ti soma khat pe ding ham, na lungdong kei na, tun ve tang. Nang a pat a, nang chilhah a pat a hung potdoh Rabbi Akiva thusim a pat a hi changpol ipi ti soma khat kipe am ti nan mu ding ahi chu. Pathen in soma khat hin pete chu ipi ti alethuh ji am? Alethuh a, aleja, asang aja a, ale a, 10 nan pe a le aman 100 nan pe ding ahi chu. Sanga tamjo, aleja a nan pe ding ahi chu. Chua chu Pathen in Eliyahu in changpol ahung lah ahile ipi ape ngai am? Rabbi Akiva ape ngai ahi chu. Rabbi toh changpol toh hoijo poimo jo ham? Rabbi poimo jo ahi chu. Ipi ti dan ham ti chu ti ahi chu. Masechet Avot. Mishnah Masechet Avot na chu, Tractate Avot na chu. Perek Vav Dalet. Vav Dalet na chu ipi asei em, Vav chu chapter 6, Dalet chu 4, verse 4 na chu ipi asei em ti ahile. פת במלח תאכל, ומים במשורה תשתה, ועל הארץ תישן, ti chu. פת במלח תאכל. פת במלח תאכל. פת לחם. Lechem chu chi toh nasuh a naneh ding. Nalol a lut theina dinga tui nadon ding. Hichea chu navah ding. Chujou tengle lhung laiya na imut ding ahi ti chu. Lhunga na imut ding ahi ti chu. Mi khat chu Torah hetna, Torah thepna, Torah thugil napi anei dinga, Torah hetna Rabbi thupi tah hung hi dinga ahile, hiche cheng hi apal galkai ngai ahi ti chu. Lechem seh seh aneh ding, chi toh lechem toh tui seh seh ame a, lhung laiya imu ding. Hichen geiya gentheina chu athuh ding ahi ti chu. Hichen geiya gentheina athuh jou tengle bou chun, Torah hetgilna anei thei pan ding ahi ti chu. Rabbi Akiva jong chu, פת במלח תאכל ובמים. Lechem seh seh toh, lechem toh chi toh, tui seh seh ame a, hi ngai chu. Neh ding dang anei jou lou pi chu. Sa e, bongsa e, chu neh jou lou pi chu aman. Lechem toh chi toh tui seh seh ame a tia chu hing jing jeng ngai chu, hi ngai chu. Ahivang ama hi lhung lai imu lou ahi chu. Donlop chunga nomtah imu ahi chu. Torah thupi tah, Rabbi thupi tah hung hina dinga chu hiche ho isei jouse, Mishnah a kisei jouse chu. ועל הארץ תישן. Lhung laiya imut ngai chu, ama chu lhung laiya imu lou ahi jeh a chu, alhunga imut louna, adonlop chu ipi chu adonlop, achangpol chu adonlop ahi chu. Lahpeh ngai chu, adonlop chu. Chua chu Eliyahu hung in tin, soma khat dinga hi achangpol ahung la a, alethuhna dinga Rabbi ape ahi chu. Hichea kona chu answer hung kimu ahi chu. Esav in, soma khat, changpol hi iti soma khat pe ding ham, ati ahile, Yitzchak in gao a, Akiva, Rabbi Akiva te thusim chu amu ahi chu. Chua chu alungset ahi ti chu. Tun achaina man u tau hitin, achaina dingin, humkhana dingin, Sabbath nia, Sabbath ni, Friday ni, Kabbalat Shabbat jou a hi in hung kinungle tengle, vantil thum, vantil ni in inung ajui e, kiti khu, hetsau jong hintin. Hiche chu vantil ni teni hin khat hi pha a, khat ase hintin. Hiche Rabbi Meir in ipi ti abol ji ham ti ahile, insunga hi alut masanga, kot ahon a, alu seh seh hi insunga adalut sah a, insunga hi Shulchan Aruch, table hoitah a kipha tup, apun hoitah a kipha, kong le bel ho, kong le bel katin, lheng ho, thihkhe ho, hoitah a, smart tah a kigol tup sa, kiddush khon sunga theitui kisung dim sa a um ahile, lut in tin, hiche chu kigol tup lou a, theitui akisun nailou a, khon a theitui ana kisun nailou a ahile, alu seh seh adalut sah hi a chu lut nailou a, kot alekha kit na lepot kit ji ahile, vantil te jong chu anung ajui doh kit ji a. Hiti chun lut hen lang, khona theitui kisung nailou chun lut hen lang hile, vantil teni in jong, akit kit jongle, Sabbath hung lut ta jing jongle kisabui jin, kisabui den uvin lang, Sabbath lut masangin, kisah chai kiti hi nangho a dingin umda hen, tia hi phattheiboh ji intin, aphapa in jong, Amen, ada chun Amen ti ji. Chuteng le, chujou teng le chun, Shalom Aleichem hung kisa a, Shalom Aleichem a hi atamjo in, mistake tamjo ji intin, Shalom Aleichem, Malachei Hasharet kiti ding dolna khu, atamjo in Malachei Hashalom ati ji uvin. Amasa pen pen a Shalom Aleichem a hung kisa a, amasa pen pen a hi Malachei Hashalom hilou ding intin, Malachei Hasharet joh hi masa ding hintin. Ajeh chu Hasharet hung kiti teng le chun, aphalou lampa hi welcome kibol masa a. Hiche welcome kibol masa joh teng le chun, aphalou kiti chu welcome ibol masa na hile, o, amaho hin eigel thupi nauve atin, alung adam ji kiti chu. Chua chu amapa hi Shalom kipe masa hi chu. Hasharet pa chu welcome kibol a. Ajeh chu aphalou hi jeh a chu welcome naga bol masa na hile, lungning ngai ta kipah ahi ta chu. Chua chu Hashalom hilou ding intin, Hasharet joh nati diu intin. Chuteng le chun Shalom Aleichem hung kisah jou a chu Shalom Aleichem verse ani na chu Boachem le Shalom. Boachem le Shalom chu ipi ham tile, nahung lut hon na a, bo, hung intin hi chu. Nahung lut hon na a, Shalom delin, Shalom selin hung lut hon lang. Malachei Hashalom. Chua chu Malachei Hashalom hung kiti pan ahi ta chu. Amasa pen pa, verse masa pen pa a vang chu Malachei Hasharet nati ding intin, Boachem a pat a chu Malachei Hashalom nati thei ta chu. Boachem chu nahung lut hon na, Shalom selin, lunglhai selin hung lut hon in lang. Barchuni le, aban, verse thumna, Barchuni le Shalom. Barchuni le Shalom chu ipi ham tile, phatthei neiboh uvin. Shalom selin, lunglhai selin, phatthei neiboh uvin, tina hintin. Chua chu Beshiftechem le Shalom. Beshiftechem le Shalom chu tua atamjo eimite man Siddur, Shavei Israel a chu Beshiftechem jao am. Beshiftechem jao lou, Betsechem a kichai pai hintin. Beshiftechem chu ipi ham tile, hapta kit nahung kit tin hon le, Beshiftechem. Nahung kit ting hon jongle, chamsel le lunglhai selin hung lut kit hon lang, hung kit hon lang, tina hintin. Achai chaina, Betsechem le Shalom. Navadoh hon na, nakinungle na hon na, safe journey. Damselin che hon lang, damselin mangpha hon tan, tina hi chu. Ipi jeh a vantil ki welcome ngal ngal ta a, ipi jeh a an kinehsah lou a, pet pet a chu, Shalom Aleichem kisah pet pet a, kilhahdoh pai pai ham ti chu. Ajeh chu vantil te hin an neh lou hintin. Tutu chun lhahdoh lou hile chun, na an neh vet diu ahi chu. Na an neh vet diu intin, nop lou ahi chu, na maljin ten ne lou ding, nang nom tah a na neh ding chu. Amaho an ne ngai lou hi jeh a chu, an ne ngai lou thotho kiti a, pet pet a, Betsechem le Shalom kilhahdoh pai ji ahi chu. Chuchu isei thei sun u hintin. Tua Divrei Torah iseidoh ho jouse u chu, Pathen in isei khel uva ahile eingaidam u hen lang, iseidoh u, Pathen lunglhaina iseidoh uva ahile, Pathen in iseidoh ho jal chun, Rivka Singson bat Sarah, adammona a kona hung damtheina ding le Pathen in damtheina apeh a, Elna Refana la na dingin Pathen in phatthei boh peh u hen lang. Chujou teng le, Lehavdil ben Chaim ve Metim, ahi, athisa te, ahing nalai toh thisa te, lhehkhenna pi bol u hitin, i Divrei Torah seidoh ho jouse u chu athisa ho jouse, lhagao dopsangna dingin Pathen in phatthei boh peh u hen lang. Hiche Divrei Torah jal hin nangho in jong, angaite, tua angai jouse in jong, athi nei jouse, mithi nei jouse in, amin chu ana kiphah pouvin lang. Amaho jouse, leilui neshama dingin, lhagao dopsangna dingin, Pathen in phatthei boh peh tauhen.